Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi iha Colmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Colmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Loron di'ak, maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming. Hamutuk ho ha'u, Lita Isabelita, iha programa Bainaka Espesiál. Ba edisaun ida ohin, ita sei dada lia ho ita-nia bainaka ne'ebé informasaun durante ne'e virál maka'as ikus-ikus ida-ne'e, tantu iha média sosiál no mós iha públiku. Tanba ita hatene katak asuntu ne'ebé ita sei halo diskusaun, ita sei ko'alia iha edisaun ida ohin, asuntu ne'ebé nia efeitu ka nia impaktu diretamente ba ita-nia komunidade. Marka ona prezensa iha estúdiu mini Televizaun Timor Post live streaming, Señór Diretór Ezekutivu SERVE IP, Señór Florencio Sanches. Boa tarde, señór. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde. No, ita mós sei dada lia kona-ba asuntu rejistu uma kos-kosan sira ne'ebé tantu iha munisípiu Dili, iha kapitál Dili, inklui mós iha munisípiu sira seluk ne'ebé eziste mós uma kos. No oinsá maka bele hetan informasaun kle'an kona-ba prosesu rejistu ba uma kos-kosan sira-ne'e. Ita-nia bainaka sei lori ita, sei esplika ita kle'an liután kona-ba asuntu ida-ne'e. Señór, uluk nanain ha'u hakarak husu de'it, molok ita tama ba asuntu prinsipál kona-ba rejistu ba uma kos sira-ninian. Karik ita bele esplika uitoan kona-ba papél loloos husi be servisu SERVE IP nian rasik. Ya. Prontu, uluk nanain ha'u fó obrigadu tebes ba oportunidade ne'e atu nune'e SERVE IP bele fahe informasaun, partilla informasaun ba ita-nia komunidade, liuliu komunidade emprezariál sira. Prontu, SERVE nia papél simples, katak halo rejistu komersiál. No prosesa ou tramitasaun ba sira-ninia lisensa atividades ekonómikas. Ne'e papél prinsipál mak ne'e. Ho ida-ne'e liga fali ba ohin dehan kuartu ne'ebé ke fó aluga, prontu, ida-ne'e atividades ekonómikas ne'ebé ke lei permite. Sin. Lei permite. Sin, signifika katak agora ita tama ona ba asuntu be rejistu uma kos sira-nian. Karik bele esplika uitoan kona-ba, será que ida-ne'e hanesan rejistu ba uma kos sira de'it ou atividade ne'ebé iha ligasaun ba ekonómika ninian? Ka oinsá? Ida-ne'e, ohin hatete katak papél importante maka rejistu komersiál. Signifika katak atividades hotu-hotu iha territóriu ne'ebé ke konsidera hanesan atividade komersiál lukrativu. Ida-ne'e atu hakarak lakohi tenke bá nafatin tuir lejizlasaun sira. Lejizlasaun sira ne'ebé mak ne'ebé. Katak SERVE nia kompeténsia, iha lei, iha dekretu-lei, iha dekretu governu, iha mós diploma ministeriál. Ha'u bá ida-ida. Lei número 10, 2017. Ida-ne'e lei sosiedade komersiál. Tuir fali mai, tun husi lei ida-ne'e iha dekretu-lei. Dekretu-lei número 16/2017. Lei ohin número 10. Agora ne'e dekretu-lei número 16/2017. I tun fali mai mós iha tan dekretu-lei 83/2022. Iha mós diploma ministeriál balu ne'ebé ke regula ba nia envolvimentus. Iha mós dekretu governu ne'ebé ke regula ba iha ninia atu de konstitutivu. Agora, fila ba ohin hatete katak se uma halo aluga. Sin, ne'e regula duni, primeiru regula iha lei sosiedade komersiál, ne'ebé hatete hanesan ne'e. Sé-sé de'it Tantu ema timoroan ka la'ós timoroan. Ne'ebé ke hakarak halo atividade iha territóriu tomak. Nia atu hakarak lakohi, nia presiza ou nesesáriu tebetebes atu deklara ninia atu de konstitutivu. Agora, atu de konstitutivu ne'e saida? Atu de konstitutivu ne'e maka ita bolu dehan estatutu. Maibé karik ema ida ne'ebé ke hakarak ezerse atividade komersiál ida-ne'e ba nu'udar kompañia. Ida-ne'e tenke ser kumpre lei ida-ne'e. Katak estatutu ka atu de konstitutivu ne'ebé ke nia deklara, iha pontu lima importante la lima laran. Primeiru katak ninia firma ne'e saida. Nia tenke ser hatete, tanba ne'e lei husu. Segundu, sé maka na'in. Terseiru, sira iha nia lokalizasaun iha ne'ebé. Kuatru, sira atu atividade saida. Sinku, ho inisia ho nia kapitál hira. Ida-ne'e importante la lima ne'ebé ke lei husu atu sé de'it halo atividade komersiál tenke ser banati tuir ou kumpre duni lei ida-ne'e. Depois ida-ne'e regula fali mai iha Dekretu-Lei númeru 16/2017. Ida-ne'ebá hatete hanesan ne'e. Sé karik nia deklara ona, kumpre lei ida ohin ne'e, nia tenke ser rejista ninia atividade ekonómiku sira. Prontu, depois nia rejista hotu, nia mós seidauk to'o. Entaun, nia presiza tan atu hetan nia lisensiamentu ba atividade sira. Agora, buat sira-ne'e hotu se ita liga ba liga mai, hatete hanesan ne'e katak la iha nasaun ida ne'ebé ke iha mundu, ne'ebé ke lakohi halo reseitas ba nia estadu atu hetan benefísiu ba ninia komunidade rasik. Tanba ida-ne'e, ho ita-nia lei ne'e hatete duni katak, ne'e loke atividades komersiál ida-ne'e loke odamatan ba tantu timoroan ka ema nasaun ne'ebé ke mai ezerse atividade ne'e, maibé primeiru nia tenke ser kumpre lei sira-ne'e, ohin ha'u temi tiha. Agora ne'e ba kompañia, agora sé karik nia dehan, lae, ha'u hakarak halo uma, kuartu rua ka kuartu tolu la hatene, depois ha'u hakarak fó fila fali ba ema aluga, maibé ha'u la'ós kompañia, bele. Bele, maibé ne'e la presiza ona kumpre lei númeru 10/2017, ne'e apenas kumpre de'it Dekretu-Lei númeru 16/2017 no Dekretu-Lei 82/2017. Katak sá, katak nia la'ós kompañia, maibé nia hakarak halo atividade komersiál lukrativu iha territóriu tomak. Fa'an ou halo konstrusaun ba uma ka kuartu ne'e ninia, saida, ninia lisensa ida-ne'e, ne'e regula iha Dekretu-Lei 83/2012 ne'ebé ke iha tipu rua. Tipu primeiru hatete hanesan ne'e, katak ha'u Florencio Sanches, ha'u hakarak halo uma ho kuartu lima. I depois uma ho kuartu lima, ha'u la atu fa'an. Maibé ha'u fó aluga de'it. Ne'e nia kódigu keta. Maibé ida fali hanesan ne'e, ha'u Florencio Sanches, ha'u hakarak halo uma, mas depois ha'u fa'an. Uma ne'e ha'u sei la husik halo, maibé ha'u fa'an, ha'u fó aluga. Nia kódigu keta, regula iha ne'ebé, regula iha Dekretu-Lei 83/2022. Tanba buat sira-ne'e hotu ita husu ba ita-nia komunidade hotu. Atu nune'e katak labele atu sees husi lei sira ne'ebé ke ninia kritérius kesi metin tiha ona. Tanba sá, se falla atu kumpre lejizlasaun sira ne'ebé ke ohin temi, nia penalidade. Penalidade mak ne'ebé katak nia ezerse atividade nia terrenu, nia ezerse tiha ona, maibé seidauk hetan legalidade. Se seidauk hetan legalidade, lei ne'e hatete katak ne'e sei kona multa to'o 30,000, 30,000, la'ós 300, 30,000, 30,000 dólares americanos. Agora, hakarak selu 30,000, hakarak bá rejista serve ho gratuita la selu buat ida, depois maka deklara ita-boot sira-nia rendimentu ne'e kada fulan ba iha autoridade tributária. Falla atu ida-ne'e 30,000. Tanba ne'e ita lakohi loos ka lae. Parese ema interpreta sala hanesan ne'e. Oh, uma, rai ne'e ha'u-nia rasik. Uma ne'e ha'u mak konstrui rasik, ha'u la hetan nota. Sin, ne'e loos. Maibé atividade ne'ebé ke halo karik, nia halo uma ida-ne'e, nia halo kuartu 10 ida-ne'e, maka nia la fó ema aluga. Maibé nia fornese de'it. Fornese de'it, por ezemplu, ema oan-kiak sira. Ou fornese ba sé de'it ne'ebé ke ita-boot hela lai bá, lalika selu buat ida, maibé husi ahi ha'u mak selu, husi taxa ha'u mak selu, ne'e la buat ida, maibé desde ke nia konstrui nia uma, depois hetan lukru. Ne'e atu hakarak. Lejizlasaun sira ohin temi ne'e foin maka lejizlasaun ne'ebé fó kompeténsia ba serve. Agora, nia impaktu ba lejizlasaun sira mak ne'ebé. Se nia hetan lukrativu, nia atividade ne'e lukru, nia tenke selu taxa liga ba ne'e mai. Ne'e liga lei tributária. Tanba ida-ne'e ligasaun fali ba iha autoridade tributária ne'ebé ke Ministériu das Finansas. Tanba tributária hatete katak, katak kualkér atividade lukrativu ne'e sujeitu ba taxa. Haree, entaun kuandu sees ona husi serve ninian, iha tan ministériu balu ne'ebé ke mós regula ba. Tanba ne'e ita lakohi se ida-ne'e impaktu boot la halimar ba sira-nia kapasidade finanseira. Di'ak liu mai iha serve, ne'ebé ke agora territóriu tomak. Hakat an bá, rejista bá, atu nune'e hetan gratuita, maibé depois selu lukru. Ne'e mak hakarak halo buat rua hanesan katak kompañia ne'ebé ke, kompañia ou la'ós empreza ne'ebé ke hakarak ezerse atividade ne'e nia hili rua. Hili nia hakarak sai kompañia mós bele, entaun nia tenke kumpre lei ida ohin ne'e. Maibé nia dehan ha'u lakohi kompañia, entaun nia lalika kompañia mós la foti, entaun nia bolu NIN. NIN ne'e sigla ne'ebé ke empreza em nome individuál. SEJU sei buat rua ne'e dala ida tan, SERVE sei servisu hamutuk ho entidade relevante, liuliu AIFAESA, eh? Ita sei tun ba terrenu. Ita bá tun ba terrenu katak se sira ezerse ona atividade sira-ne'e. Maibé seidauk hetan legalidade ba iha ninia firma ne'e rasik. No seidauk hetan legalidade ba ninia atividade, sei hetan sansaun sira ohin temi. Dala ida tan, SERVE ne'e mak ohin ne'e até 30 mil, ita seidauk hatene. Ministériu seluk ne'ebé ke parese mós iha sira-nia lei rasik ne'ebé ke aplika ba situasaun sira hanesan. Signifika katak be kada ministériu iha ninia be lei rasik hodi regula sasán sira-ne'e ne'e. Agora, problema mak ne'e. Ida kona-ba regulamentu sira ka be dekretu-lei sira ne'ebé ohin mensiona tiha ona. Será que ida dekretu-lei sira-ne'e ne'e? Hanesan ita ohin haree katak nia 2017, loos ka lae? Signifika katak ne'e foin tinan hirak liubá. Agora, antes ne'e halo nusá? Depois tanba saida maka foin agora mak foin bele be ita bele aplika ida-ne'e? La'ós, tanba sá mak la'ós antes ne'e ne'e? Tanba ita hatene katak uma kose di laran ne'e barak la halimar. Lae, ne'e ita mak interpreta, maibé lei sosiedade komersiál mai kedas iha mais ou menus iha 18 anos ba kotuk. Lei ne'e hetan tiha ona alterasaun dala ida. Mai lei número 4 de 2004, depois mai kedas 16. Signifika katak depois de 10 anos, mais de 10 anos, governu haree katak ladún ona aparo situasaun. Entaun ita halo fali revizaun dahuluk iha 2017. Tanba ne'e ohin troka fali 2004 mai 2016. Ne'ebé lei ne'e iha tiha ona. Agora, ita labele espera buat ida ke husi governu mai tiha maka ha'u bá, labele. Tanba lei kuandu halo, tau ona Jornál Repúblika atu sei de'it. La'ós timoroan maibé ema estranjeiru mai tama iha territóriu tomak nia tenke akordu ba lei ida-ne'e. Ne'ebé ita labele hein lai dehan, oh, nusá mak foin agora. Lae, la'ós foin agora. Iha tiha ona 18 anos ba kotuk. Antes kedas. Antes kedas ona. Tanba ne'e, dala ida tan katak, ohin loron ita hotu-hotu hakarak Estadu ida-ne'e, governu ida-ne'e hakarak dehan hasa'e reseitas ne'ebé ke la'ós ona mai husi mina-rai. Sasán sira-ne'e mak la'ós mina-rai, loos ka lae? Se ita hotu hatene katak to'o iha 10 ka 15 anos mai oin, ita-nia mina posu ida be agora ita utiliza sei maran. Entaun ita labele tuur, tanba ne'e governu ninia iha nia kompeténsia tomak atu kria polítika sira-ne'e. Kria polítika sira maka sasán sira-ne'e mak lukrativu, sujeitu ba taxa. Ida-ne'e, agora, ministériu sira ne'ebé ke parese iha ona. Ita hatene katak ministériu lubuk hira ne'ebé ke seidauk iha ninia lei própriu. Ita komprende, iha. Iha duni ne'ebé ke atividade sira-ne'e la'o hela. Neineik-neineik ita regula. Tanba dala ida tan, regula ne'e la'ós atu ba, nia intensaun la'ós ba ida de'it katak tenke hasa'e reseita Estadu, lae. Hasa'e reseita Estadu ne'e polítika governu ne'ebé ke ne'e faz parte ida ki'ikoan ida ba buat seluk. Ne'e buat seluk mak ne'e ba ita, ita mós halo kontrolu ba seguransa. Seguransa importante. Ita labele halo kualkér atividade ne'ebé la seguru, labele. Entaun, por ezemplu, uma ha'u fó ba aluga, ha'u halo uma, ha'u fó aluga tiha ba ema, ha'u la rejista. Iha nakukun laran de'it, depois ema halo atividade ne'ebé ke la tuir ita-nia hakarak ne'e, labele. Ohin loron iha misaun boot ne'ebé agora iha ne'e, dia 17, domingu agora, iha misaun boot ne'ebé halo avaliasaun ba ita-nia liuliu ba finanseiru ida. Kuandu ba uma, kuandu ba kuartu sira-ne'e, ne'e regula ne'e ba hotu, la'ós Timor de'it. Nasaun hotu-hotu ne'ebé ke iha mundu regula sasán sira-ne'e hotu. Entaun Timor ne'ebé ke ohin keta haluha katak nusá mak foin 2017, lae, iha kedas 2004. Ya, 2004 kedas. Só ke ita maka lakohi hamriik para hatete ida-ne'e. Tanba ne'e balu parese halo protesta, ita simu. Karik mós tanba be menus be sosializasaun ka ba la'ós ita-nia komunidade. Sosializasaun. Ha'u halo sosializasaun kada tinan ne'e parese liu dala rua. I kustu boot la halimar. Problema la'ós sosializasaun. Problema ita maka la iha duni, ita timoroan maka la iha konsiente. La iha tebes nia konsiénsia rasik atu banati tuir lei sira. Ezemplu, Timor maka ita tau sinais ida-ne'e labele fuma, ne'e fuma nafatin. Ida-ne'e, mezmu ke lei hatete labele fuma. Lori kareta karik tau farda ne'ebé ke nia la liga. Tanba ne'e atu hakarak lakohi, governu tenke ba oin. Ita labele ba kotuk, loos ka lae? Tanba ne'e hatete katak buat hotu la'ós de'it atu hasa'e tiha reseitas, maibé mós iha atu kontrolu ba seluk-seluk. Iha seguransa ninian mak ita tenke hatete, iha mós saúde ninian, se uma ninian utiliza. La'ós ba nian, labele saudavel, iha mós ligasaun ba iha saúde públiku ninian. Tanba ne'e labele halai de'it ba osan, osan lae. Tebes duni, maibé dala ida tan. Iha fatin seluk-seluk ne'ebé ke iha mós ligasaun, maibé dala ida tan. Buat ida naran propriedade ba uma, ne'ebé ke aluguér, tuir padraun nasionál ne'ebé ke ita hotu ba aprende, risku boot la halimar. Tanba envolve osan iha laran, envolve finanseiru atividade seluk. I tanba ne'e mak ita atu hakarak lakohi sira mantein nafatin sira mak polítika governu ne'ebé hakerek iha lei. Bá nafatin bá ho lei to'o iha mudansa ba lei ne'e prontu maibé. Kuandu seidauk iha mudansa ba lei, sira husu nafatin. Ita-nia komunidade hotu-hotu para atu kumpre. Ita hatene, iha balun ne'ebé ke hetan ona servisu di'ak, komu nia hetan servisu di'ak, nia hetan osan uitoan, nia kbiit uitoan, nia halo kuartu. Maibé nia haluha katak kuartu ne'ebé ke nia halo, uma ne'ebé ke halo, regula. Tanba ne'e regula ne'ebé regula, lei sira ohin temi ne'e ita seidauk ko'alia kona-ba, por ezemplu, konstrusaun ne'ebé ke nia halo. Tebes duni ka lae, katak tuir duni padrões sira ne'ebé ke Obras Públikas tau ka lae. Haree, iha ona ligasaun ba fatin seluk-seluk. Tanba ne'e, sira ko'alia ba parte lei ne'ebé ke fó kompeténsia ba sira. Mas ohin kuandu ita hakat uitoan ba liur, tasak kona tiha ona. Loos ka? Ba Ministériu Saúde nian kona tiha ona para atividade sira ne'ebé ke halo lalin sasán ne'e saudavel ka lae. Ba seguransa nian kona tiha, imi halo duni sasán tuir ka, tanba ida-ne'e. Tanba ita lakohi katak buat sira-ne'e mosu fali ba ita-nia komunidade, ho saida mak ita lakohi. Ne'ebé, klaru tebes katak, sira harii tiha ona primeira vez iha Dili, maibé agora iha territóriu 100% kobre hotu ona. Ne'ebé, ba sira ne'ebé ke halo hela atividade komersiál ida-ne'e, hakbesik an ba iha sira iha territóriu tomak. La selu buat ida gratuita. Atu nune'e ita bele kontrola. I númeru ne'ebé ke ita iha, 200 liu. 200 liu. Foin 200 liu. 200 liu, maibé iha terrenu liu ida-ne'e. Ita hatene 200 liu tanba depois de halo intervensaun primeira vez iha fulan ida-ne'e, hotu-hotu komesa bá ona katak, afinál, ne'e mak hatene. Se ita la fanu la bá, tanba Timor presiza fanu. Mezmu ke hakerek iha lei, la fanu nia la bá. Agora ita ko'alia kona-ba pena. Tanba ohin dehan pena ne'e, nia tenke be 30 mil. Agora, será que pena ida-ne'e ne'ebé ita bele aplika hanesan ho individuál, la'ós kompañia? No ida ne'ebé ho kompañia. Katak loke kos, maibé nia hanesan be em nome kompañia. Maibé ida ne'ebé loke kos, maibé nia hanesan be kuartu ida, rua, nia hanesan be pesoál ninian. Ninia be pena ne'e hanesan ka diferente? Sin, se pesoál ninian, pena nafatin ida de'it. Pesoál ninian la presiza kompañia. Ne'e ida ohin temi katak nia empreza, maibé la'ós kompañia. Sin, sin. Tanba ita-nia lei hatete katak empreza ne'e bele mós kompañia, bele mós la'ós kompañia. Ora ba sira ne'ebé ke la kbiit atu harii, atu estabelese kompañia, la buat ida. Entaun mai rejista de'it nu'udar empreza i la'ós kompañia. I bele lori nia an rasik, nia naran rasik, naran katak nia rejista para atu hetan ninian númeru fiskál úniku. Númeru fiskál úniku mós importante la lima atu nune'e servisu sira nian liga ba iha Ministériu das Finansas. Atu nune'e bele haree fila fali atividade kona taxa ka lae. Agora ba sira ne'ebé ke la'ós, hakarak kompañia, kumpre nafatin maibé ne'e pena hanesan de'it tanba atividade, ne'e. Depois maka pena sira konsege aplika ba kompañia ba balu. Be tantu ki'ik boot ita aplika tiha ona, mas Signifika katak pena ne'e durante ne'e aplika tiha ona? Aplika. Ita, mezmu ka ne'e. Ha'u, governu bele hirus ha'u. Tanba ha'u hanesan ne'e, ha'u utiliza ha'u-nia lideransa, kompeténsia ne'ebé ke iha ho edukativu. Katak sá, ita toman nia halo sala mak ha'u bolu dala ida. Mai ha'u-nia favór ida-ne'e labele, bele ka lae komprende ka nia bá halo. Mas balu ne'ebé ke ha'u bolu dala tolu la ita aplika. Balu ne'ebé ke mai bolu dala ida mai halo kedas depois nia husu fali, boot liu, montante ne'e boot, ita-boot hakarak hira, entaun hatete mai prontu. Ita-boot bá selu iha konta Estadu ninian iha BNCTL, lori resibu BNCTL, mai ita bele, nah, penting akontese duni, ita halo. Tanba ne'e ita, se ita toman la halo, kulpa mai fali ha'u. Mai fali ha'u ne'ebé ke kaer hela volante ba institutu ida-ne'e. Tanba governu selu ha'u ba kargu ida-ne'e atu regula sasán sira-ne'e, mas ha'u haree tiha ona, mas ha'u la regula, kulpa fali mai ha'u. Entaun prontu. Di'ak liu maka ne'e ita regula tuir lei ne'ebé ke iha. Regula ho rigór, eh? Sin, sin. Nah, se lae ida be toma konta ne'e, nia mai hetan fali. Oke, loos, nafatin be ohin dehan empreza ou kompañia. Ya. Se wainhira ida hanesan empreza de'it, ou bele be rejistu ninia naran pesoalmente de'it. Karik nia osan la iha. Ida-ne'e oinsá, por ezemplu, nia kuartu ida de'it, durante nia fó aluga kuartu ida de'it. Agora, meiu seluk, alternativu seluk saida maka governu tenke uza hodi nia bele selu? Nia atu iha kbiit, la iha kbiit ba selu taxa ne'e kestaun ketak ida. Ida be ita hakarak hatene katak nia tenke sai lai entidade legál. Nia legál tiha lai. Labele ilegál. Signifika katak tenke rejistu duni. Rejistu para hetan legál. Porque lei ne'e hatete, atividade komersiál hotu tenke hetan legalidade. Atividade ne'ebé ke não lucrativo mós hetan legalidade, por ezemplu, sira NGO sira, ou sira ne'ebé sosiál sira, prontu, tanba ne'e mak satan sira ne'ebé ke legál. Nia bele iha kuartu ida de'it. Maibé desde kuartu ida-ne'e nia iha intensaun atu halo atividade lukrativu, dala ida tan. Lei sira mak kontene ne'e ida de'it, nia labele sees. Tanba ne'e mak Tanba ne'e maka governu kria no hamosu polítika ne'e para dehan katak imi hetan tiha lai legalidade, imi-nia dokumentus legalidade sira-ne'e bele mós asesu ba buat seluk. Mak ida-ne'e katak iha tinan kotuk ba, tinan tolu ba kotuk governu kria tan polítika ida. Katak komu ohin dehan ke se nia la kbiit, prontu asesu ba iha banku. Katak governu iha nia dekretu-lei ida ne'ebé ke regula katak sé mak hakarak halo, por ezemplu, halo uma, ida-ne'e iha área turizmu ninian. Entaun lei ne'e fó dalan para nia bá asesu ba kréditu ne'ebé ke governu garantia. Governu garantia hira? Garantia 50 milhões, agora iha banku. Problema mak nasaun hatene, Timor mak lakohi buka hatene. Ha'u rasik la'o hamutuk ho ministru balu, membru governu balu, la'o territóriu sempre ami kobre hotu. Maibé dala ida tan, depois de konvite sai 500, ema mai 405. Oinsá mak ita bele la'o, maibé iha kotuk ita hakarak hakilar katak tensaun lai, mas dala ida tan. Governu ninia papél klaru la halimar. Regula para atu sasán sira ne'ebé ke labele fó benefísiu negativu ba iha Estadu, ba ita-nia populasaun rasik. Oke, ko'alia kona-ba rejistu, rejistu tiha ona. Maibé kuandu selu taxa karik, hira? Kuartu ida hira? Nia lei ne'e, ida-ne'e la'ós kompeténsia SERVE nian, mas prontu, komu ami servisu hamutuk, ha'u bele hatete sai. Katak rendimentu ba ninian tenke ser selu 10%. Tanba ne'e aluguér ne'e hatete hanesan ne'e. Se ha'u Florencio Sanches, ha'u iha kuartu lima ne'ebé ke ha'u fó aluga. Se kuartu ida 10 dólar, entaun kuartu lima 50 dólar. Maibé lei ne'e hatete hanesan ne'e. Antes, ha'u simu 50 dólar tanba ha'u-nia kuartu lima, ha'u labele simu 50 dólar ne'e diretamente. Lei ne'e hatete, ema ida bá aluga ha'u-nia uma tenke ser ko'a uluk lai 10%. Ne'e lei. Atu nune'e, osan ne'ebé ke ha'u simu ne'e, uma ema ida bá mai aluga ha'u-nia uma ne'e selu tiha ona. Tanba ha'u aluga uma, ha'u tenke ter legalidade, ha'u ninia TIN iha kompletu, ha'u-nia diresaun iha estrutura kompletu, entaun 10% ne'ebé ke ne'e ba kedan. Agora, se ita hakarak implementa tebes ida-ne'e, se sira ne'ebé agora, liuliu reguladór sira ne'ebé ke hatene, ita la'o took territóriu tomak. Ha'u fiar 100% katak balu-balu sei kona rede ida-ne'e. Katak sei tama rede ne'e porque sira falla atu ko'a 10% antes sira foti osan ne'e ba iha uma-na'in. Mas ne'e labele. Lei hatete tanba sá, lei ne'e hatete hanesan ne'e. Lei tributária hatete hanesan ne'e. Halo ona lukramentu, lukrativu, atividade lukrativa hatete hanesan ne'e katak ita-boot sura rasik, selu rasik, relata rasik. Sura rasik signifika katak, ohin ha'u-nia 50 dólar, ha'u hatene katak ha'u labele ona simu 50, tanba 10% ko'a tiha ona. Ida-ne'e ha'u sura ona. I ha'u tenke bá selu rasik iha banku katak bá selu tiha ona haree. Ha'u depois relata. Se tolu ne'e mak ita falla, dala ida tan. Lei maka ne'e. Tanba ne'e maka tuir loloos governu desde inísiu, nia kria tan nia polítika kapás tebes. Ida la kapás ne'e mak ita sira-nia duni, sidadaun ida-ne'e maka la tenta atu kumpre. Tanba loloos sasán sira-ne'e iha hotu ona. Mak ida-ne'e, dala ida tan, atividade sira hanesan turizmu nian, agrikultura, rua ne'e ita promove atu nune'e bele tau apoiu netik ba iha fundu. Ne'e katak be ita-nia komunidade hatene de'it, ita Timor ne'e mentalidade ida ne'ebé to'os ninian. Ne'ebé ita presiza be implementa ita-nia lei ne'e mak tenke ho rigór. Sin, sin, lei ne'e nune'e tanba ne'e mak dala ida tan katak ita agora iha preparasaun ida ba iha organizasaun boot rua. Ida ba OMK, WTO, ida ba ASEAN. Sin. Tanba ne'e kuartu sira ohin ne'e, ita, ohin ha'u temi iha rua. Ida ne'ebé ke konstrui katak ha'u la'ós atu fa'an, maibé ha'u fó aluga de'it. Ne'e regula ida. Ida fali de'it ha'u konstrui, ha'u la'ós fó aluga, maibé ha'u fa'an. Ida fali tan, ida fali tan maka katak ne'e modelu ba otelaria. Sin. Sira-ne'e ita presiza regula tanba labele otél ida ne'ebé ke opera ho nakukun. Tanba sá, ita-nia bainaka sira ne'ebé ke se ita tama ASEAN ne'ebé ke mai ne'e, ami hakarak ba otél ne'ebé ke legál, regula, sira regula. Ya. Legál, legalmente. Lae, labele, tanba ne'e katak ita-nia maluk sira ne'ebé ke halo atividade sira hanoin kala buat ne'e to'o iha ne'e de'it lae. Iha nia impaktu hanesan ita tenke impaktu ba saúde iha, seguransa iha, ba buat sira hotu ne'ebé hakbesik an ba. Papél SERVE nian apoiu nafatin setór privadu sira para atu bele apoiu mós Estadu ida-ne'e, governu para hasai reseitas. Maibé labele halo atividade sira-ne'e iha nakukun laran. Nakukun laran mak ne'ebé katak lei iha maibé la'ós sees tiha. Ida-ne'e labele. Ita lakohi ida-ne'e tanba dala ida tan. La iha governu ke mundu ne'ebé ke lakohi buka dalan, buka jeitu para hasai reseitas. Mezmu ke ki'ik, sentavus ki'ikoan-ki'ikoan se ita halibur hamutuk bele. Imajina só ke se agora daudaun por ano, kada tinan, ema ne'ebé ke mai vizita ita-nia rai ida-ne'e, mais ou menos 200 tal mil, 250 to'o 300 mil. Se karik ita iha kuartu sira ne'ebé ke di'ak, otél ne'ebé ke kuartu barbarak ne'ebé ke di'ak, ne'ebé ke ita bele hatama ema millaun ida. Millaun ida ne'ebé kada kabesa ida, kada ulun tama ne'e mak nia gasta de'it 500 dólar. Millaun ida multiplika ba 500 dólar. Ne'e osan boot la halimar. Tanba ida-ne'e, se osan komu boot ona, prontu governu tuir ba komu osan boot ida-ne'e, ami hakarak foti de'it 10% sira. Ida-ne'e polítika governu ne'ebé ke ita iha. Maibé dala barak ita-nia komunidade be sempre bainhira kuandu polítika governu hanesan ne'e sira sempre dehan, "Ah, governu fó osan ka?" Ne'e be se komunidade rasik mak buka osan rasik, depois be kria rasik, halo rasik sira-nia uma, maibé agora governu hakarak ba sira. Maibé ida-ne'e hanesan be partidu komunidade tanba komunidade rasik la komprende lei no ita-nia be regulamentu ne'ebé nasaun ida-ne'e ne'ebé eziste ka vigor hela. Mas prontu, ha'u hakarak husu de'it kona-ba liga ho ita-nia regulamentu ka dekretu-lei kona-ba pena ba iha rejistu kos sira ninian, ou selu multa sira-ne'e. Agora, ita-boot sira iha ona be halo ona sosializasaun ida, halo kooperasaun ho ita-nia be autoridade lokál, por ezemplu, xefe suku, xefe aldeia sira, kona-ba oinsá maka bele halo aprosimasaun, ka bele fahe informasaun mais detalle ba ita-nia komunidade iha área rurál, iha baze. No. Ne'e pergunta kapás tebetebes, ha'u hakarak aproveita oportunidade para informa tebes duni, ami halo duni, parte SERVE halo duni sosializasaun ba territóriu tomak. Maibé parese ladún efetivu. Entaun saida mak halo katak komesa husi fulan kotuk ami komesa halo nivel sukus. Ita komesa tama suku porque sukus hatene liu atividade sira mak sira ninian hanesan. Foin daudaun ha'u kuandu bá iha suku Comoro, ha'u husu ba xefe suku ho administradór postu Dom Aleixo hateten hanesan ne'e. Ha'u identifika ba atividade sira, depois alista. Sira maka sei mai halo rejista, ita-boot sira lalika bá. I ha'u bá iha Na'in Feto, mós hatete, Cristo Rei mós hateten hanesan ne'e. Entaun, komu la la'o nafatin maibé komesa di'ak ona, entaun hateten hanesan ne'e. Ha'u ko'alia tiha ona ho señora administradór, señora prezidente munisipál Dili nian. Ha'u halo komunikasaun ne'e katak planu iha SERVE nian atu halibur xefe aldeia sira. Tanba xefe aldeia maka hatene liuliu sira ninia povu iha kraik ne'ebá. Atu hatene katak haree took ba sorin-sorin liman loos liman karuk ema keta iha ne'e kuartu ida rua ne'ebé ke ne'ebá katak fó aluga. Fó hatene mai. Ne'ebé ha'u planu ba dia 29 fulan ida-ne'e, maibé komu iha kestaun tempu, ajenda ne'ebé ke la hanesan, ha'u muda fali ba iha outubru laran. Katak se ita konsege rezolve iha Dili, ne'ebé ke multidimensi, se ita bele konsege rezolve ida-ne'e, entaun SERVE nia papél atu hatún fali ba sorin, ba fali sorin-sorin. Ba populasaun ida boot, por ezemplu, ne'e populasaun boot, rua de'it ita sura Dili, ida maka Baucau, ida maka Ermera. Se sira-ne'e ita konsege rezolve fila fali maka númeru sira ne'ebé ke rejista ba iha aluguer sira-ne'e aumenta, ita bá fali munisípiu seluk. Atu nune'e sira bele katak dala ida lei hakerek ona SERVE labele nonook. Se SERVE nonook ne'e kulpa boot ba SERVE, ami sira tuir SERVE maibé ami tenke ser la'o nafatin para informa. Se lakohi maka ne'e ita tenke ser aplika sansaun sira-ne'e maibé SERVE sei la la'o mesak. La'o ho liuliu Ministériu Estatál, ho AIFAESA sira, ho sira ne'ebé ke ligasaun servisu para atu nune'e ita bá foti ita-nia povu sira. Maibé dala ida, atu efetivu liu, ami sei envolve uluk iha Dili maibé xefe aldeia sira. Para hateke ba sorin-sorin. Atu nune'e dala ida, la'ós, ha'u repete fali, la'ós tanba osan maibé kestaun seguransa, saúde nasionál. Oke. Ne'e ba kos ninian. Agora, oinsá ho negósiu sira seluk ne'ebé to'o ohin loron seidauk be rejistu mós iha SERVE, hanesan ita hatene katak be negósiu online, hanesan kosmétiku sira, roupa sira, inklui mós be ai-moruk sira. Agora, hanesan ohin ita ko'alia mós kona-ba kestaun saúde. Kuandu ita ko'alia kona-ba be ai-moruk online sira-ne'e, oinsá mak ita bele garantia katak ai-moruk sira-ne'e ne'ebé seguru, bele lori be saudavel ba ema ida-nia saúde. Jadi, durante ne'e sira husi parte SERVE simu ona rejistu husi ita-nia negosiante ne'ebé hala'o negósiu ba negósiu online sira. Hanesan ohin ha'u mensiona tiha ne'e. Sin, ne'e SERVE iha servisu korrelasaun ke metin tebetebes, i kleur tebetebes ho Ministériu da Saúde. Ministru, ministra sira bele troka balu, maibé SERVE nafatin halo nia kaka. Fulan ida-ne'e ita halo iha munisípiu ne'ebé halo konjunta iha munisípiu Ermera. Ne'ebé agora kestaun dehan iha fa'an ai-moruk online. Ita tenke ser komprende didi'ak, entende didi'ak saida mak ida online. Ema hatete online maibé ninia lala'ok ne'e la'ós online. Online hanesan ne'e, online katak nia iha plataforma rasik. Nia iha software rasik, plataforma rasik atu fa'an ninia sasán online. Ida-ne'e SERVE konsege rejista mais ou menus ema lima iha territóriu tomak. Ida-ne'e mak ita bele online tanba kuandu to'o ona kestaun katak legalidade, ita labele siik. Tanba entaun, agora, balu dehan, ida ne'ebé ke utiliza Facebook, ha'u sei lembra katak iha 2016, 17, ha'u kuandu hola intervensaun ida-ne'e ema mai dehan, serve atu bá taka Facebook. Dehan imi haree took ha'u-nia matan laran, ema ida hanesan bele taka Facebook? La iha. Maibé ha'u hatete hanesan, ema ida ne'ebé ke utiliza fasilidade Facebook, nia ne'e tenke hetan legalidade. Até Facebook ne'e na'in ne'ebé ke hanesan boot iha Amérika mak nia labele taka. Tanba ida-ne'e bele mós jera reseitas. Ita hakarak sira utiliza ida-ne'e. Maibé importante mak ema ida be utiliza ne'e maka sai entidade legál tiha lai. Tanba ne'e la tan, ho ai-moruk sira ne'ebé hateme katak ai-moruk ne'e dala ida tan regula oinsá, i ne'e kompeténsia Ministériu da Saúde nian. Maibé servisu hamutuk ne'ebé ke bá haree nia legalidade atu hakarak lakohi serve halo mantein nafatin ninia servisu hamutuk. Ne'ebé, ba sira ne'ebé ke fa'an hela ai-moruk karik maibé seidauk hetan legalidade, dala ida tan hakbesik an ba sira tanba dadus ne'ebé ke ita iha, ha'u ladún lembra momoos maibé ida ne'ebé ke ofisialmente hetan legalidade para fa'an ai-moruk. Ou fó fornese prestasaun servisu ba saúde ninian, iha 200 liu, territóriu tomak. Ita fiar katak ida-ne'e seidauk to'o tanba ita haree barak la halimar. Loos. Entaun, uluk kuandu serve servisu hamutuk ho Ministériu Saúde katak iha perguntas mais treinu. Katak nusá mak kios oan sira-ne'e bele fa'an ai-moruk ne'ebé tuir loos labele. Sin, sin, loos. Dala ida tan, ne'e atividade ne'ebé ke permite. Se ha'u kuandu dehan permite, se kuandu permite tun ba regula. Entaun tempu ne'ebá hatete hanesan ne'e, ha'u dehan, Ministériu da Saúde la bandu imi fa'an ai-moruk. Maibé Ministériu da Saúde ho serve hakarak tuir para atu banati tuir regras ne'ebé ke iha. Mak legaliza tiha de'it. Sin, legaliza. Katak ita-boot fa'an ai-moruk ke loloos labele fa'an iha kios. Ne'e regula. Loos. Ita-boot bele fa'an, maibé labele fa'an iha kios. Entaun fa'an iha saida? Ne'e ezemplu de'it. Oh, tenke fa'an iha farmásia. Ou fa'an iha klínika. Sin, ne'e regula, signifika ita la'ós bandu. Tanba atividade sira ne'ebé ke iha, governu promove nafatin para sira imi halo ho di'ak, tuir regras, depois imi keta haluha rejista hetan legalidade, no selu imi-nia taxa fila mai Estadu. Ida-ne'e de'it, lae, governu la buka buat seluk, maibé fasilita. Fasilitasaun importante la lema. Koordena ba malu, tantu setór privadu no setór públiku. Maibé dala ida tan, dezenvolve ekonomia rai ida-ne'e, setór tolu. Setór privadu, setór públiku, setór kooperativa. Durante ne'e, públiku ho privadu komesa la'o kapás uitoan, maibé kooperativa ladún. Tanba ne'e, ha'u rasik bá halo enkontru ho membru governu ne'ebé ke troka malu dala tolu, dala rua, dala tolu, dala haat ona, ha'u hatete hanesan ne'e. Ha'u dehan se ita la halo mudansa uitoan ba kooperativa, sira labele kontribui ba sira-nia an rasik no fila mai Estadu. Tanba ne'e, ezemplu ida mak ne'e katak, iha ita-nia lei hateme tiha atu asesu ba kréditu ne'ebé ke governu garantia 50 milhões, kooperativa labele asesu tanba sá? Tanba kritérius ne'ebé hatete hanesan, kritériu sé mak atu asesu ba ida-ne'e, sira ne'ebé ke hetan sertifikadu, sertifikadu sira. Agora kooperativa la tama. Loos ka lae? Ne'e ida fali, iha tan kooperativa ne'ebé ke halo atividade komersiál lukrativu. Maibé, iha kotuk ne'e hetan tiha. Mas kuandu ami tuur hamutuk, até agora seidauk rezolve. Entaun dehan ha'u hakarak selu taxa. Maibé ha'u hakarak hetan legalidade, ha'u dehan labele porque serve harii la'ós atu rejista kooperativa. Ida-ne'e problema boot. Tanba ne'e maka tuur fila mai ho membru troka malu dala tolu dala haat, ha'u bá rasik ko'alia. I tinan ida-ne'e, ita hetan naroman kapás halimar katak sira-nia atividade, ba sira-ninia legalidade mantein nafatin iha ministériu relevante. Maibé ba sira-ninia atividades, ne'e mai iha SERVE. Agora ita la'o kapás. Tanba ne'e maka atu nune'e katak ita apoiu nafatin setores sira ne'ebé ke atu fó kontribuisaun ba ekonomia. La'ós ba saúde ninian, la'ós ba seguransa ninian, la'ós ba saida ninian. Maibé kontribui ekonomia ninian, ekonomia. Atu nune'e ita tenke tau liman hamutuk, tau kabaas hamutuk fó liman ba malu para dezenvolve ita-nia país. Tanba ita-nia konstituisaun rasik maka hatete pilár tolu ne'e maka dezenvolve ekonomia. Sein ida-ne'e ita bele halo buat ruma. Loos duni. Sira-nia pergunta rua ikus ninian. Ida kona-ba rejistu, nafatin rejistu kos ninian ne'e. Será que depois de bele ita halo rejistu, ne'e hahú selu taxa ona ka oinsá ida-ne'e? Dala ida tan ne'e, polítika ida-ne'e, kintu governu, kuatru to'o kintu governu konstitusionál mak kria. Tempu ne'ebá, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão maka lidera. Depois nia halo estudu lubuk ida ho ita-nia parseiru. Katak uluk ita presiza tinan 3 para rejista empreza hamutuk 3000. Tinan 3. Ne'e la di'ak. Entaun, maun boot hanoin sira dehan, buka took parseiru sira mai, fó ideias oinsá mai ita. Entaun, por ideias ne'e mai ke 2011. Kintu governu konstitusionál, kuatru governu konstitusionál ba kintu governu, hatete hanesan ne'e. Parseiru sira hatete mai tan sila. Se imi hakarak ida-ne'e, primeiru imi tenke fó gratuitu. pergunta sira ne'e gratuita, tanba ne'e maka lei ne'e mantein. Mas labele gratuita de'it. Iha tinan ida ba dahuluk, ida be mai rejista ne'e gratuita até à data. Depois de tinan seluk gratuita nafatin. La selu buat ida. Agora, atu renova ba ninia lisensiamentu mai depois de tinan ida. Haree, governu rona didi'ak ita-nia parseiru sira-nia polítika, i governu sente katak nia polítika di'ak ida. Entaun ita aplika desde 2012. Ita halo iha 2011, nia lei mosu iha dia 18 de julho de 2012. Ita aplika iha 2013. Tinan ida seguinte. Hateten katak governu nia planu katak tenke harii buat ida. Buat ida mak serve, buat ida maka serve. Harii tiha ona, mas maka ne'e lei sira hatete serve rejista karik gratuita, até à data gratuita. Primeiru. Segundu, husu katak se bele karik diminui tiha ka, hamenus tiha ninia kritériu sira. Uluk 11, agora tolu haat de'it. Atu nune'e fasilita para lalais. Atu nune'e sira ne'ebé ke hakarak hakmaan an ba iha emprezáriu sira, halo lalais sira-nia negósiu. Fó livre ba sira negósiu para ke sira kuandu hetan lukru moris di'ak, pelumenus ba sira-nia kompañia, ba sira-nia grupu ne'e di'ak ona antes sira selu 10%. Ne'e ida. Tuir fali mai, hatete katak labele ba iha kintu kantu. Ne'e, hatete hanesan. Entaun ne'ebé, ba konsentra iha fatin ida. Katak balkaun úniku, one stop shop. I primeira vez Timor-Leste iha one stop shop, maka serve agora ne'e. Tanba ne'e reprezenta ministériu seluk-seluk ne'ebé iha regula ba iha atividade sira-ne'e. Ho ida-ne'e hotu até à data. Tanba ne'e maka depois de ida-ne'e tama iha 2014. Polítika governu ida-ne'e kuandu aplika 2014, pela primeira vez, katak serve hetan apresiasaun internasionál. Mai husi Banku Mundiál katak, oh, depois de kuatru ou kintu governu aplika tiha ida-ne'e, estabelese tiha ne'e, prontu, entaun ita di'ak liu ne'ebé, katak, sin, ita la'ós di'ak liu, maibé pelumenus iha país sira iha rejiaun, ita di'ak liu Indonézia, ita di'ak liu Myanmar, ita di'ak liu Filipina, ne'e 2014. Tanba ne'e dala ida, buat ne'ebé ke governu kria tiha ona, ne'e di'ak ba ita hotu. Governu la'ós atu fó tiha para lori fali nia povu ne'ebé nakukun ne'e lae. Tanba povu ne'e haree liu kona-ba be selu osan ba Estadu, povu haree liu ida-ne'e. Mas prontu, ne'e pergunta ikus ninian, ita ninia mensajen ba iha ita-nia komunidade sira, liuliu sira ne'ebé loke kios be iha negósiu online sira, oinsá maka sira bele hakbesik an ba iha be parte SERVE hodi bele rejistu sira-nia negósiu ne'ebé iha. Ne'e kapás tebes. Ha'u-nia mensajen ikus mak ne'e katak governu kria polítika ida ne'ebé ke asesu ba finanseiru. Governu tau hela 50 milhões. Maluk sira ne'ebé ke agora hakarak kontribui ba iha área pilár ekonomia ninian, rejista ita-boot sira-nia entidade, para sai entidade legál i lori sertaun sertifikadu para bá hatama pedidu ba iha banku. Atu nune'e bele kapasita. Tanba sá, se ita la dezenvolve setór privadu sira, ema hotu-hotu hanoin katak moris ne'e depois de eskola hotu tenke tama governu. Governu la'ós atu kria kampu traballu. Maibé governu só bele kria nia polítika kampu traballu. Tanba ne'e, dala ida tan hakbesik an ba SERVE, rejista hetan legalidade, prontu, hakbesik ba iha banku ne'ebé ke ohin loron ita tau ona osan maka iha banku BNCT, ita-nia banku rasik, ba iha ne'ebá para kumpre tiha kritériu sira-ne'e, prontu, foti tiha osan sira-ne'e, kapasita, kapitaliza ita-boot sira-ninia negósiu. Obrigadu, señór. Obrigadu. Ba ita-nia marka prezensa iha be ami-nia estúdiu televizaun Timor Post. I no mós obrigadu tanba ita partilla ona informasaun sobre asuntu be rejistu kos-kos sira no mós negósiu online sira, tanba ita hatene katak ita-nia komunidade ne'ebé iha baze ne'ebá sira hatene ke buat ne'ebé sira rona ho tilun, no buat ne'ebé haree ho matan, sira langsung tolan tomak de'it, ne'e sira la komprende katak ita-nia lei ne'e hanesan ne'e duni. I governu iha direitu atu halo lei ida ne'ebé bele regula ita-nia komunidade sira, ita-nia be povu. I dala ida tan obrigadu, señór. Ya. Obrigadu barak ba oportunidade. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ho ita-nia bainaka iha programa Bainaka Espesiál, hanesan ohin esplika tiha ona katak governu iha polítika ne'ebé di'ak, oinsá maka bele regula ita ninia atividades komérsiál ne'ebé eziste iha rai-laran, tantu iha kapitál Dili no mós iha munisípiu sira hotu iha territóriu Timor-Leste. Kestaun la'ós tanba osan, maibé kestaun tanba, liuliu ita ko'alia kona-ba kos-kosan sira. Ne'e la'ós tanba kestaun osan ninian, maibé kestaun kona-ba seguransa no mós saúde ninian. Tanba ida-ne'e, ita husu ba ita-nia maluk sira ne'ebé karik durante ne'e ne'e sira loke sira-nia negósiu hanesan iha área kos sira ninian no mós negósiu online sira. Ne'ebé seidauk halo rejistu ba iha parte SERVE, Ita fiar katak depois de ho programa ida-ne'e ita-boot sira bele hakbesik an ona ba iha SERVE, hodi bele rejistu ita-boot sira-nia negósiu nune'e bele hetan legalizasaun husi parte governu ka parte estadu ninian. Di'ak, ida-ne'e mak ita-nia programa Bainaka Espesiál ba loron ida ohin, hamutuk ho ha'u, Lita Isabelita, ho kru ne'ebé servisu hamutuk, ami hato'o agradese wa'in. Obrigada. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.